Ta karlu chopo bang methang rui. So thakthaksi ili ta emethang arnam, emethang adim, emethang ajutang dokok apotsi bang arnam bang ajutang aphan kehijim kali, emethang cheraikom aphan. Lasi laso abang ili anuttin ta ning chipi nai. Lahai mondir kardom pen chiteng non, lahai Durga Puja, lahai Biswakarma, lahai Saraswati Puja pen chiteng non. Lapen kurusar atum nanglitum aphan nangchiningrilo. Ilitum lun saphong along do ke, kathi, ve kathi, che kathi, ve dimru, che dimru. Pi apot inse itum arnam ipu, mari arnam, mari kechihut arnam pu ke, to Lokhi arnam pu nang pu de kilo itum. Jo nang bongchin aso bongkrok aso jo nangpo lo, Lokhi nangthap pu pi apotlo itum pu de ti ke. Jo hakor alang, hakir alang pu itum pu de ti, langroi alang, langroi alang, langjeng alang. Talo alang ko-an ni emethang along avedet ajoine si ili bang lo kirim nam camera, computer, laptop. Emethang along avedet pulo bang lo churam nang. Ta non lahai itum saphong along ke do-e. Lasi ilitum ke nimbarim atum ke lammet ta tirilo, jutang ta tirilo. Lasi ilitum khei kangthim